Deda. Halo Deda. Burung baru. Burung foto ya, burung foto tuh, burung baru ya. Burungnya namanya Jaka. Namanya Jaka. Siapa namanya, Dek, burungnya? Punya Deda, oh, punya kakek ini. Punya Deda. Tuh, Jaka namanya ya. Tuh ada kucing lagi pada makan. Ya Deda ya. Duh, ini Deda namanya ini. Rendra Bapak Abi ya ini. Anak paling kecil. Ya, turun gimana turunnya? Usut, astagfirullahaladzim.